je lake India Constitution alongsi ilitum aphan ke ejai pidaklo, etok pidaklo. Labangso kapa-implement ji aphan pura pining an ke ningkan 60, 70 an par tanglo. Seta nonpu an tame ahokpet a-leader, rat aphan akechak ateng pen kechepadu krup abangphu abangphi kavedet pen ajok ilitum kadokave Karbi atum ebaha si kelangno asonsi mandetlo, nonpu an ta pipleng un-edetlo. Lasi nelitum KATSSA hamphang asong pen solangdo arat aphan kachiningri lapen pu party a-leader atum aphan, non MP candidates lapen MLA kedobom atum aphan lapen council kacharibom atum abitung atum aphan ta kachiningridun abangke Hemprek amen pen rat atum aphan kachongthuithedet pen ahokpet pen akechak abang le klem nangji pu abangsi nelitum KATSSA hamphang asong pen chiningri kangtung. Lapen rat atum aphan ta nelitum isi kachiningri lapen alanglitum aphan kapachinime kangtung abang lahelo, je non apor pen, non apor ahut, pina pina dik labangso ilitum election po, labangso a-vote kejok, voting power, voting ajakong, ko-an akethe ma, ko-an ajakong do ma ke ilitum anuttin alongsi dolo. Lahenlo non aporlo ilitum mesen abangphu lapen ilitum Karbi Anglong along kepamesenji abangphu kangvai lapen Karbi Anglong angkangpi, Karbi Anglong solangdo arat aphan kachojordetji, kepavirdetji abangphu aphan akangvai ke lake nangli pen neli alongsi ajakong dolo. Lapusi nelitum KATSSA hamphang asong pen kachiningri kangtung abangke solangdo arat atum aphan seta methang a-voting rights abang phangno-edet pen, ne ke vote jokdunde, ne ke so party aphan ning dokde pu laso kamatha avedet nangji. Ta non ta ilitum dak 8,70,000 ne something do, labangso angbong pen ilitum pepur lap nangpo. Karbi ko-an ma voter kedo abangke Karbi atum abangke jokdun lap nangpo, chijeng tut nangpo, ilitum joklongvek nangji. Ongdung a-vote pen pehai lonang, kepahai abangphu aphan ta. Setame labangso a-vote kejok abang ilitum matha peme nangji, ilitum labangso a-vote ador abang chipi nangji, lake ilitum labangso a-vote kejok pen, vote itum kehai pen, Karbi Anglong kepangchingthurji aphan, ilitum heme jangre aphan, akerap kelongji aphan, lapen ilitum Karbi Anglong along non labangso longle phelang ajoine penang an ilitum akanohok dolo. Nelitum isi hini pinpur ponpo. Pi apotsi nelitum labangso patta pipo nangji pu nelitum akemang kedo. Jongsi itum Karbi Anglong methang longri longpat chiraikom nangji puta akenangsot nai, ilitumsi ahemphu chekrong long nai. Karbi Anglong ke Sixth Schedule along ke itum aphan etok pidaklo. Tribal belt and block along abangke. Je dak ke tribal atumsi dolong chotji, tribal atumsi namlong chotji, tribal atumsi jorlong chotji. Bang akhei atum aphan lease kipi anta dak ke risk pi pusi ilitum aphan etok pilo. Sitame ilitum a-council kachari atum abangke lapuson kalidet. Phisar phusar pen kedo ilitum methang a-Karbi atum aphan abangke apatta non anta pipe. Methang ahem arit chukim vek ta. Ha phisar phusar pen kedo atum ta. Sita pini Bihar pen kevang, pini Rajasthan pen kevang, pini West Bengal pen kevang, a-Bengali, a-Bihari, a-Marwari atum aphan ke arnivang ta patta pi. Komatlo kechokche? Lapusi laso kechokche akangsai abangke apor nangkelelo po, rat atum along ajakong nangkelelo pusi nelitum abangke, ilitum akangsai ajakong kedo, ilitum a-voice abangke vote epak henlo. Lasi neli pu abangke ilitum kadokave ta chini ra pelonang, matha ra pelonang, in party aphan itum sorsarsi. Athe party atum ke keklem nangji akamlo. Isi a-politician atum, isi political party atum te kepachobai akheti keklem vek nangpo latum ke. Sorsar dun thai avelo. Lasi rat atum ta itum manghu nangne. Ako penang a-politician atum rat along meeting, meithai along kejai. Karbi atum ning isi dodedet pu. Rat atum ning isi dodedet pusi hala politician atum, political party leader atum ke rat atum aphan akoi va. Seta pini nelitum KATSSA hamphang asong pen latum aphan pu ingtung. Komatlo ening isi kedo thekthe ke? Komatlo kethak ke? Nangtum leader atum kachini kethek kere kechikrong atum ta isipet do tha. Hemprek akar-i le pute. Pini arni anta rat atum ke isipet si dolang. Hemprek nangji pute thurjok do. Me ave lang ave latum thang chini kangchir kalang-et chini. Pran mui chimathathe. Hemprek ajoine. Sita party non tame ilitum theklong. Hemprek puji asong tin a political party atum ta. Sitame ente nangtumsi kethek, nangtumsi kere, nangtumsi hemprek kevanji atum. Hemprek kevanji atum abang aphrangsi isivet dotha nanglitum. Anlote rat atum ke isivet dopo. Nonke rat atum isivet doji ninghang. Ta nonke isi a party dampo, nangtum nangdunde te netum lason ason nangpipe. Nangtum jongsi lason a party nangdun nangjokje pute netum lason development nangpipe. Netum aphan jongsi nangtum vote nangpipe, netum meeting nangdunde pute nangtum akeso kesung netumsi nanglangle. Nangtumsi rat aphan kether varet ke. Political party atumsi nangtumsi rat aphan thak bor-i varet ke. Nanglo rat atum ning isi do thekthedetlo. Matlo kechokche ke. Lasi itum rat atum ta nonke kachini apor don atum. Solangdo Karbi atum aphan ko-an itum eduk kedolo. Pini konane pen Bihar pen kevang aparok inut nangchon lengleng si ilitum Karbi don pharo anglong nangchichok chutse halasi ilitum aphan ereng episoji, ihu episoji. Ning oilak tahai mene council atum tame kedamtang PGR VGR. Karbi Anglong Karbi si don pharo don suri kekom chen angbong che nangchi dokok a Kheroni chot. Ta ilitum ereng sudaklo. Lasi halahai apor akesung ke itum ephrangsi non ke kethelang, itum ephrang emang alongsi kangtui ringtilang, laso akesung kephoji abang ke. Lasi non tame Central Gov atum kecharibom, Central Gov atum BJP sorkar pen ke non tame alanglitum